Мынам кемалась потэ вал ини гуртын улӥсь нылпи театръёсты огазеяме. Соос ӟуч фестивале ветло ке, соос отын кепыр пото, возьдасько городысь нылпиос азьын, кырӟаны но, эктыны но, вераны но. Соин ик мон малпай, милям али ӟеч клубмы ни. Милям вань котьмармы али, вань луонлык ортчытыны сыӵе фестиваль. И вот туэ, мон малпай, со луоз 26 апреле, оштолэзе, Брангуртын, 10 часын ик со кутскоз. Заявкаос ми басьяськом ини, мылкыд каризы ни алнашъёс, шарканъёс, якбодьяос, сьӧлтаос, Киров улосысь, Слободской районын улӥсь ёросысь нылпиос лыктозы дыр ай, мон соосын тани али кенешко ай. И сыӵе ортчытыны малпасько фестиваль Брангуртамы. Со мыным туж кулэ потэ, милемын соглаш кариськиз Министерство национальной политики но Министерство культуры. Соглаш каризы, положениез вань ини, али тани Дом народного творчества лэзьялоз ини клубъёсы со положениез, но мынам нимаз вазиськеме потэ, вань сыӵе пичи коллективъёс гуртъёсын, соос уг тодо, соос доры положение но, может, луыса ӧз вутты. Мылкыд каризы ке, мед ми доры жингыртозы, милям интернетын вань страничкамы, Контактын но вань, Бурановский сельский дом культуры. Мед жингыртозы и мед мылкыд каремзэс вералозы. Ми ваньзэ, кин лыктэмез потоз, пумиталом, сётом луонлык асьсэдыз возьматыны. И ещё пичи гинэ шумпотонэ вань на, мон со пумысь гожтӥ вал проект и лэзи вал Финляндие, и мыным потэ ини, соос мыным юрттыны дась кадь, дась кадь. Кастрен. Кастрена, да, общество Кастрена юрттыны дась. Со пинал калыкез шугпоттыны ук вайыны, коньдон уг тырмы ук гурт калыклы. Может быть, даже утялтыны но быгатом, бензинлы но, например, может, сётыны, может, коньдон пӧрмоз ай со. Тӥни со пумысь. А кыӵе ке валтӥсь куронъёс вань-а со театръёслы? 30 минутозь ужзы мед луоз со, удмурт кылын одно со мед луоз, любой жанр, любой, кыӵе йыразы лыктоз, мед ужалозы. Соос али мыным самое главное, огазе мед люкаськом. И со кин гурт нылпиосын ужа, со руководительёслы юрттэт кулэ ук. Соин ик ми ӧтём профессиональной режиссёръёсты, кудъёсыз ужалозы со руководительёсын и юрттэт соослы сётозы. Тӥни озьы. А валтӥсь ужпумез кыӵе, тани тӥ пырен-пырен люкаськоды со удмурт театръёсты озьы, но со конечный цель ведь кыӵе ке, наверное. Творческий лаборатория лэсьтэммы потэ, чтобы кин нылпиосын ужа, соослэн мед тодон-валанзы будоз. Осконзы мед луоз, нылпиослы, гурт калык, гуртын улӥсь нылпиослы туж кулэ театральное искусство. Удмурт муртлы особенно, потому что со дӥсьтӥсь ӧвӧл. А театральное со искусство со сётэ адямилы дӥсьтон. Со солы луонлык усьтэ улонысь ассэ шедьтыны нылпиослы. Соин ик со пумысь со малпамын. Сюлэм висе нылпиос понна, гуртын улӥсь нылпиос понна. Тау. Тау на.